Watsongezi ili amba de murudungao hapvwa zindzia za Ahma Media pvamoja na Chaîne Libre ili amba iyo makazi yayo yade Ulaya hoho Farantsa. Zihazi za i jardin ya Msamdu zo kazasia zisendelea. Mutsona hali ili amba i jardin yandisa hupara déjà i sura nzuzuri ili amba iyo de yako ulindiliwa. De halo pvwa wananya ili amba watowa msanda, pvani de manya Sadati. Pvapvo wandru wakopvendza wamvushile marahaba. Manya Sadati iyo ili amba de wapveleha iyo iwaswili. Iwaswilia wantru ili amba de ya lazima ni iwaswilie, ta wantru wasuvushile marahaba. Mwananya, usipvendza urambe ntrini, mwambe Sadati ntrini ili amba waye madza asaidia mwana ntrongo. Sadati madza asaidia nyengi. Yori kariswa mayido hana matufanya ntrongo ya hiyo kia. Ni marahaba toujours. Rawa, rawa toujours si, shukuria toujours kia. Marahaba. Hazi zisendeleje? Hazi zisendelea marudi halo razi prévu. Kapvasi tena ntrongo difficile pvanu, ntrongo ilo pvanu, i capitale ike iwolo, tsena iwolo. Pvapvo na pris juste initiative, amba rendre un peu po. Pvanu nde pvanu rienshio, pvanu nde pvanu rangadzao. Tuzingao ta ula Farantsa, ula Marekani be usija pvanu, jeto pvanu, Mroni pvanu. Donc, mtru acotiser, awasaidia, awarenga penso apvaha. Ini apara ha Mungu, apara ha uwandzuwani, apara harimwa introngo pia. Donc, ntrasilemewe, lemana wasikari tsolemewe, tasu. Na Mroni pvanu tsi le jeto tu. Sifanya pia Mroni wo mdzima. Dungamane ne shababi, uzuru urege, lada tu irege. Mana rira kusari vo shule, shule nyongo, kartsoki. Ok, marahaba. Pouvoir. Tiens.